It's pretty clear that I'm not over you. I'm still thinking about the things you do. So I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Can you light the fire? I need somebody who can take control. I know exactly what I need to do. 'Cause I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Look what you made me do. I wish somebody knew. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Look what you made me do. I wish somebody knew. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Dancing with a stranger. I wasn't even going out tonight, but boy, I need to get you off my mind. I know exactly what I have to do. I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Dancing with a stranger. Dancing with a stranger. Dancing with a stranger. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. I'm dancing, I'm dancing. I'm dancing, I'm dancing. I'm dancing, I'm dancing. Dancing with a stranger. Unadıń, unadıń, nege sonsha sulıwlıqpen sınadıń? Unadıń, unadıń, sendey jandı Táńirimnen soradım. Unadıń, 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 unadıń. Tańǵı shıqtay quladıń sen kenet baǵıma. Táǵdir taqqan tumarım, medew ǵıp janıma. Unadıń, unadıń, nege sonsha sulıwlıqpen sınadıń? Unadıń, unadıń, sendey jandı Táńirimnen soradım. Unadıń, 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 unadıń. Sırtta júrgen bárshe miymanlarımızdı restoranımızǵa shaqırıp qalamız. Óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, ázizler, búgingi jaslar toyımızdı baslandırsaq. Sırtta júrgen bárshe miymanlarımızdı restoranımızǵa shaqırıp qalamız. Óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, ázizler, búgingi toyımızǵa xosh kelipsizler. Otırıp alsaq, ázizler, búgingi toyımızǵa xosh kelipsizler. Raxmet, ne degen shapalaq! Ne degen shapalaq! Men toy basqarayın dep quwanıp kiyatsam, bir nemis kiyatqanday jaman kóz benen qarap otırsızlar, húrmetli doslar. Toylar oń bolsın! Assalawma áleykum, húrmetli de qımbatlı búgingi toyımızdıń ádiwli insanları, búgingi toy bárshemizge oń bola bersin deymiz. Álbette, húrmetli ázizler, húrmetli doslar, usı toyımızdıń iyesi húrmetli aǵamız Baxtıbay aǵamız, jáne de, húrmetli doslar, toy iyesi Biybimaryam anamızǵa toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Endi, húrmetli ázizler, sizdiń de, bizdiń de waqtımızdı almay, búgingi toyxanamızdıń húrmetli de qımbatlı juldızların ortamızǵa shaqıramız. Olay bolsa, húrmetli doslar, húrmetli miymanlar, orınlarımızdan turamız, esikke qaray moynımızdı buramız, ayamay shapalaqtı shapalaqqa uramız. Toyxanamızdıń húrmetli de qımbatlı juldızları, qol shapalaq Allayar menen Anisanı qarsı alamız, qánekey! Qollap-quwatlap turamız, húrmetli doslar, toyxanamızdıń juldızları. Muhabbatın titiretkishi álleler, eki jastıń bastırǵan júregi, jaslıq jalın asıl árman ámiye, baxıt sıylap usınıptı gúllerim. Qol shapalaq! Saw bolıńızlar, húrmetli doslar. Jaslarımızǵa qol shapalaqlar! Endi usı nastroenie menen, húrmetli doslar, orınlarımızǵa otırmay turamız. Óytkeni búgingi toyımızdıń iyesi, siz ben bizge jaqsı tanıs bolǵan papamız benen mamamızdı shaqırayıq. Húrmetli doslar, toy bası qanday nastroeniede bolıp atır? Húrmetli doslar, qol shapalaqlar menen toy iyesi Baxtıbay aǵamız jáne de Biybimáryam. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp. Assalawma áleykum. Biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Raxmet. Mınanı tanıysız ba? Kelmeysiz ba? Neǵıp tursız bu jerde? Assalawma áleykum, qalay? Che-to ne boldı? Ekewi bir-birinen qorqıp qashıp júrgen joq pa sol? Saw bolıńız. Nastroenie qalay, papa? Мощный. Мощный dep atır. Nastroenie qalay, mama? Zor. Zor dep atır. Мощный, zor ekenin házir dálilleymiz. Búgin balańızdıń toyı. Siz, это, kelin alıp atırsız. Siz kelinli bolıp atırsız. Siz endi ashıwdı papadan emes, kelinnen alasız, Quda qalasa. Endi mınanday qılayıq, papa. Sizdi esik betke отдельно bir ózińiz shıǵarıp salayın, sóytip sizdi qaytadan shaqırayın. Muzıka, jaqsı muzıka qoysın. Balańız ushın, kelinińiz ushın nastroenieni kóterip, oynap, biylep keleyik. Búgin nastroenie sizde zor bolmasa, kelip atqan miymanlar da toy iyesi quwanıp júr, biz hám quwanıp júreyik dep aytadı. Mama, siz de solay. Olay bolsa, papa, esik betke baramız, mama, sál shetlew turamız. Toyxanamızdıń krasavchigi. Mına oń qaptal orınlarımızdan turayıq, ne otırıp alasız, áy? Tur ornıńnan. Hır, dep baqıra bereseń, e? Toyxanamızdıń krasavchigi, toy iyesi, kewli keń dárya, это папа, qol shapalaq, Baxtıbay! Dawısın shıǵar! Ahey! Ahey! Hayda! Hayda! Hop! Hayda! Raxmet. Oybay. Papa, mamamdı izlep júr ǵoy, aynanayın-aw. Papaǵa shapalaq qayda? Papa, krasavchik. Mama, siz mına zapchastlarıńızdı shetke alayıqshı, iltimas. Уже nervqa tiyip baslap atır ǵoy. Dáwran qayaqqa ketip qaldı, maestro? Tayın ba? Olay bolsa, húrmetli doslar, ortada Baxtıbay aǵamızdıń jubayı, toyxanamızdıń krasavicası, это princessa, shapalaq, Biybimáryam! Baram ey, juldızday janam ey, kúnde sen kún bolsań, qasıńda. Ahay! Qáytsem de, qáytsem de. Hop, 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 shapalaq qayda? Yuhu! Hayda! Hop! Raxmet. Bir shapalaq bar ma mamaǵa? Raxmet. Mına 14 jıl toy basqardım da, menińshe. Mınanday eki nastroeniesi bir-birine uqsaytın adam men birinshi. Ekewi bir uqsaydı ǵoy, ya, mınanday bir ádemi, jańaǵı kúlip, ne? Oh, oh, dedi. Endi mınanday qılamız. Qız bergenniń nazı bar deydi. Qudalardı, júriń quda, júriń qudaǵıy dep qolınan tartıp, oynap, biylep ortaǵa alıp kelsek, húrmetli bizdiń qudamız Qayrat jáne de Gúlshehranı biylep, oynap alıp kelemiz, maestro! Hey! La-la lambada. Sen álem, álem sharlaǵa. Ahey! Stop! Uyıqlap atqan joq pa olar? Bar ma negizi? Awqat jep atır men. Meshayt bermey atqan joqpız ba? Quda qayda? Qol shapalaq, kettik, maestro, давайте. Quda menen qudaǵay. Hop! Hop! Hey! La-la lambada. Oynap, oynap, biylep, biylep, qáne, qáne. Biylep tańda Raxmet. Mına óz-ara diskoteka bolıp atır mına. Mına jaqta kútip turmız ǵoy biz. Kelińizler. Qol shapalaq urıp qoyamız quda-qudaǵaylarǵa. Kelińizler. Sadaǵań keteyin, minezleri bári qusaydı eken, bári kúlip oynap. Kelińiz, kelińiz, toylar oń bolsın. Endi miymanlar, raxmet, Allah razı bolsın, óz orınlarımızǵa jayǵasıp alsaq, saw bolıń, salamat bolıń. Biz ushın orınlarımızdan turıp, moynımızdı burıp, shapalaq urıp, húrmetli doslar. Sizlerdiń de shańaraqlarıńızda usınday toylar bolsın. Minekey, húrmetli doslar, ózińiz kórip, minekey, kórip tursızlar, jaqsı настроение menen toyımızdı baslandırıp aldıq. Endi ortamızǵa jas úlkenlerimizdi shaqırsaq, húrmetli doslar, ol insanlar da ortaǵa bir ádemi muzıkaǵa oynap, biylep shıǵadı degen úmittemiz. Ortada jas úlkenlerimiz, húrmetli de qımbatlı, sózi ótkir, jası úlken, ortada Tamara apamızdı, jáne de, húrmetli doslar, Eshmuhammed aǵamızdı, jáne de húrmetli aǵamız Qadırbay aǵamızdı, jáne de Bazarbay aǵamızdı, jáne de ortamızda Dáwletbay atlı yash úlkenlerimizdi ortaǵa shaqıramız, húrmetli doslar. Eki jastıń murındıq atası, murındıq anası Qıdırbay, jáne de Nargiza atlı miymanlardı ortaǵa shaqırsaq, qáne, marhamat, maestro, oynap, biylep kelemiz, qánekey. Toylar oń bolsın. Moda berip kelseń shashqa. Ey! Búgin toyda hámme oynasın. Oynasın. 80-90 qaramay jasqa. Ay, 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 Gúlnaram, Gúlnaram, bolmasa. Moda berip Berman jaqın turayıq. Berman turayıq, jaqın toy iyeleri. Berman jaqın kelip turayıq. Qudaǵay. Ay, qudaǵay. Hey! Dep kele qoysa, ne dep. Al. Jáne de Záripbay aqsaqalımız bar ma usı jerde? Zárip ata. Zárip ata. Sizden kerek bizge konkretno bata demekshi. Bar ma, ortaǵa keleyik. Iltimas, húrmetli doslar, waqtımızdı almayıq. Atı atalǵan miymanlar tez-tez ortaǵa kelsinler. Húrmetli doslar, Zárip yash úlken aqsaqalımızdı, Tamara apamızdı, Eshmuhammed aǵamızdı, Qıdırbay aǵa, Bazarbay, Dáwletbay aǵalar. Saw bolıń, aqsaqaldı onshama tórge, oy, bu, ana balkonǵa shıǵarıp taslapsızlar ǵoy, á? Saw bolsın. Raxmet, aqsaqal, bu samolyotten túskendey túsip kiyatqan shıǵar. Abaylap, abaylap túsirińiz, bayqańızlar, bayqańızlar. Maestro, muzıka, tım qılmaymız, qánekey, shaqırayıq. Qol shapalaq urıp qoyayıq, ázizler. Ahey! Ye! Qana keliń, miymanlar, otırmańlar, oynańlar. Toy bolsın basqasha, oynap sirá toymańlar. Qana keliń, miymanlar, otırmańlar, oynańlar. Toy bolsın basqasha, oynap sirá toymańlar. Raxmet. Bir, eki, úsh, tórt. Kelek, kelek. Ortaǵa kelek. Atalarım, ortaǵa kelek. Mınalar meni kórip tur ma, esitip tur ma, ne qılıp tur? Atalarım, kele qoyayıqsa endi. Oy, mınalar. Atalarım, mına jaqqa kele qoyıń da endi. Oy, janlarım-ay. Saw bolıń, raxmet. Kelińiz, atalarım, ey, janlarım, saw bol. Jaqın, jaqın, qorqpań, qorqpań, bir-birińizden qorqpań. Kelmeń, jaqın, jaqın kep turayıq. Murındıq ataları, toy iyeleri, húrmetli qudalar. Bárekella, saw bolıńlar. Al endi, ázizler, húrmetli doslar, sál azıraq sabırlıq saqlap, nazarlarıńızdı berman qaratsańızlar, ortamızda usı toyımızdıń yash úlkenleri jaqsı tilek penen baslayın dep tur. Olay bolsa, húrmetli qariyalar, qariyalar bir kewili suwı tınıq dáryalar, sizler bergen aq pátiya qabıl bolıp, talay baxıtqa jetti semyalar demekshi. Ortamızda Zárip yash úlkenimizdi, Tamara apamızdı, Eshmuhammed aǵamızdı, jáne de minekey Qadırbay aǵa, Bazarbay aǵa, Dáwletbay aǵalardıń, jas úlkenlerdiń jaqsı tilegi menen toyımızdı baslandırsaq. Assalawma áleykum, toy miymanları. Biziń balamızdıń toyına, baxıt toyına kelip otqan ekensiz. Sizlerdiń ayaqlarıńa qanat. Balalar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Eki jaqqa xızmeti teńdey buyırsın. Úylenbegenler úylensin. Qaraqalpaq xalqınıń densawlıǵı, awızbirshiligi, dasturxanı tolı bolsın, dáryasında suw kóp bolsın, diyqanlardıń diyqanshılıǵı mol bolıp, otırǵan stollarıń tógin-shashın bolıp tura bersin. Meniń ul-qızlarım baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum, el-xalıq, bárińizge, mına eki jasqa hámme sıylap kelip otır ekensizler, raxmet. Balalar baxıtlı bolsın, ubırlı-shubırlı bolsın. Sol mına qudalıǵımız mıń jıllıq deydi, Qudayım, mıń jıllıq qılǵay qudalıǵımız, Qudayım. Balalar baxıtlı bolsın, ubırlı-shubırlı bolsın. Assalawma áleykum, jas jubaylar, bizge qızımızdıń, balamızdıń jaqsı niyetine, toyına kelip otırmız. Raxmet, kewlińizge bersin. Usınday jaqsı niyet hámme semyasında bola bersin. Qudayım, sol eki jas baxıtlı bolsın, ubırlı-shubırlı bolsın. Hámmeniń oylaǵan maqsetine jete bersin, Qudayım. Baxıtlı bolıń, máńgi bolsın qudamız. Saw bolıńızlar, jáne de jas úlkenlerimiz. Assalawma áleykum, jaslar, mine, qızımız benen balamızdıń toyı bolıp atırǵan eken, Qudayım. Baxıtlı bolıńlar, saw-salamat bolıńlar. Toy-toylarǵa ulasa bersin, Qudayım. Óz-ózimizden ónip-ósip, saw-salamat bolıp, mına qudamız benen qatnasımız ómirlik bolsın. Altın kópirler bunnan altın kópir bolıp, qatnasıqlar kóp bola bersin. Al, qutlı bolsın toylarıńız. Baxıtlı bol, qızım. Saw bolıńızlar. Apalarımızǵa, húrmetli doslar, búgingi toyxanamızdıń húrmetli de qımbatlı úlken apaları. Yaqshı, yaqshı. Qáyin, qáyin aytsa ayt. Mende serebra. Al, meniń tilegim sol, jaslar baxıtlı bolsın, ubır-shubırlı bolsın. Qudayım, hámmeniń de jaqsı kúnler, toylar bola bersin. Sizlerge de raxmet. Mine, alıp barıp atırǵanlar, hámmege raxmet. Toy tamasha bola bersin. Mine, búgin Axmet qızımızdıń toyı bolıp atqan eken. Toylar qutlı bolsın. Qosılǵan menen qosaǵı ǵárip, ubırlı-shubırlı bolıp, el-xalqına qálewli semya bolıp jetise bersin. Baxıtlı bolsın qızlar. Búgin mına biziń paytaxtımızdaǵı mına Altın saray ma? Altın saray kafesinde jıynalıp otırǵan mına aǵayin-tuwǵanlar, balalarımız, jańa balalarımızdıń jora-joldasları, quda-qudaǵaylar, xosh kelipsizler. Búgin mine balam Allayardıń aqlıǵı men. Qudayım, mına kelin Alisa kelinimiz benen búgin qosılıp atırǵan baxıt toyı eken. Baxıt toyları qutlı bolǵay, Qudayım. Ózlerinen ósip óngey, shaqaları túbi bir shaqaları mıń bolǵay, kesheden beri sharshapпız. Mıń bolǵay, áytewir, baxıtlı turmıs keshirgey ekewi, Qudayım. Qosılǵanları menen qosa aǵarǵay, Qudayım. Xızmetleri buyırǵay. Toyları qutlı bolıp, bizlerdiń aldımızda aman júrip, usılardıń jaqsı kúnlerin bizlerge kóriw nesip ete bersin. Mına kelip atqan adamlardıń bárine de raxmet, hámmege usınday toylar juǵıslı bolsın. Quda-qudaǵaylarǵa mına toylar qutlı bolsın, balalarıńız hám qutlı bolsın hámmeńizge. Hámmesine raxmet aytaman, bárine Qudayım qutlı bolǵay, balalarım baxıtlı bolǵay. Raxmet. Saw bolıńızlar, húrmetli de qımbatlı jas úlkenlerimizdiń aytqan tilegi qabıl bolsın, perishte ámiyin desin. Jas úlkenlerimiz, húrmetli doslar, jas úlkenlerimiz bar ma jáne? Bar. Assalawma áleykum, búgingi miymanlar, toydıń sebepshisi bolǵan kelin súrep, Áwesh balam, qızım. Baxıtlı bolıńlar. Qosılǵan baxıtlarıńız oń bolsın, ózimizdi ózimiz úlkeyińler, mine, jas úlkenler bas aytıp atır, barlıq qabıl bolsın. Qudayım sol toy toyǵa ulasa bersin. Xızmetleri buyırsın eki jaqqa, hámme nasip bolsın, sol aǵayinler jıynalısıp, jaqsı bileyik. Kópirlerimiz oń bolsın, eki jaqqa salǵan. Al, jaslar baxıtlı bolsın, balam, qızım. Bárekella, saw bolıńızlar. Jas úlkenlerimiz, minekey, usı aytqan niyetlerińiz qabıl bolsın. Sizlerge ruxsat, aman bolıńızlar, usı tilekler qabıl bolsın. Endi, húrmetli doslar, jas úlkenlerimiz jaqsı niyetlerin bildirgen bolsa, endigi náwbette usı toydıń iyelerine, yaǵnıy, húrmetli doslar, eki qudanı ortaǵa shaqırayıq. Húrmetli de qımbatlı toy iyesi Baxtıbay aǵamızdı, jáne de, húrmetli doslar, ol insannıń zamanlası, sırlası, qudası, ortada Qayrat aǵamızdı mirát etemiz, aǵayinler. Saw bolıń, salamat bolıńızlar. Usı toyımızdıń húrmetli de qımbatlı iyeleri, siz ben bizge jaqsı tanıs bolǵan kewli keń dárya, húrmetli bizdiń, minekey, arqa súyengen tawlarımız, ákelerimiz, baxtımızǵa aman bolsın, ázizler. Endigi tost náwbeti, usı toydıń iyeleriniń jaqsı tileklerin esitemiz. Odan áweli, húrmetli doslar, usınday qızdı baǵıp-qaǵıp, ónip-ósirip, hesh kimnen kem qalmay ósirgen, álbette, onıń ata-anası búgingi toyxanamızda oyıp alar ornı bar. Húrmetli de qımbatlı, minekey, qudamız Qayrat aǵamızdıń jaqsı tilegin, jaqsı niyetin esitsek. Assalawma áleykum de, mına qonaqlar. Men sizlerge densawlıq, semyada baxıt tileymen. Balam, qızım, ónip ósiń ózlerińiz benen. Mına eki jaqtı teńdey qılıp, xızmet teńdey qılǵaysız. Alla taaladan ne tileseńiz, so qabıl bolsın. Mına quda oń bola bersin. Bárekella, qol shapalaqlarıńız qayda, húrmetli doslar? Endigi jaqsı niyetti, húrmetli doslar, búgingi usı toyımızdıń iyesi, siz ben bizge jaqsı tanıs bolǵan húrmetli de qımbatlı ákemiz Baxtıbay aǵamızdan esitsek, qáne, marhamat. Assalawma áleykum, mine, kúni mengi qonaqlar, qádirli qonaqlarımız. Mine, búgin balamız benen kelinimizdiń baxtın bólisemen dep kelgen qonaqlar, kewillerińizge raxmet. Tilegimiz, hámme yash úlkenlerdiń bári jaqsı tilek aytıp atırıptı, bári qabıl bolsın. Tilektiń bári ol usı eki jasqa. Jaslar baxıtlı bolsın, ulım baxıtlı bol, kelin, kelin demeymen, qız deymen. Men de eki qız ósirip atpan, qosqa menen qosa aǵarıp, Quday ózlerinen ónip óssin. Sonsha mine sıylap qonaqlar kelip atırıptı, mine qudalar kelip atırıptı, bári. Qudalardıń kelgen qádemleri qutlı bolsın, bir bereketli qádemler bolsın. Qudeke, sizge de oń bolsın. Ulıńız ekew bolıp atırıptı. Sol qosqa menen qosa aǵarıp, sol jaqsı kúnlerimizde qatnasa bereyik. Sizlerge de raxmet, xızmette bolıp atır jigitler. Hámmege qoy keypiyat tileymen. Raxmet. Saw bolıńızlar. Al, eki quda, húrmetli quda, mına jaqqa kelińiz. Siz usı jerde tura berińiz. Házir eki quda birin juwırıp barıp qushaqlaydı. Sol waqıtta bárimiz birge qol shapalaq uramız. Eki quda tós qaǵıstırsın, qánekey! Raxmet, saw bolıńızlar, húrmetli eki quda, aytqan tilek qabıl bolsın. Al endi, húrmetli doslar, endigi tost náwbetleri usı toyımızdıń húrmetli de qımbatlı iyeleri, yaǵnıy, húrmetli doslar, bizlerdiń húrmetli janashırlarımız, yaǵnıy anajanlarımızdı ortaǵa shaqıramız. Toy iyesi Biybimáryam anamızdı, jáne de, húrmetli doslar, minekey, qudaǵayı Gúlshehra apamızdı ortaǵa shaqırayıq. Eki anamızdan jaqsı tilegin, jaqsı niyetin esitsek, ázizler. Ilgeride bir jigit payǵambarımızdıń aldına barıptı deydi. Barıptı da, ey, Allanıń elshisi, Allanıń hábibi, húrmetli bizdiń payǵambarımız Muhammed Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, men jánnetke barǵım keledi. Jánnettiń ishinde Firdaws degen jánnet bar eken, men sol jánnetke barǵım keledi. Jánnetke barıw ushın, Firdawstı kóriw ushın biz ne qılıwımız kerek, ne islewimiz kerek, dep soraw beredi. Sonda húrmetli bizdiń payǵambarımız áste ǵana qarap turdı da, sizdi bul dúnyaǵa keltirgen anańız bar ma? Allaǵa shúkir, anam bar, Allaǵa shúkir. Demek, sol anańızdı barında qádirleńiz, barında húrmetleńiz, barında mańlaylarınan, barında qollarınan, kerek deseń, ayaq tabanınan súy, óytkeni jánnettiń kilti sol anańnıń tabanınıń astında, degen eken payǵambarımız Muhammed Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Bul ómir jalǵanda senen ótken jan bar ma? Meyli shayır, meyli batır, anadan tuwǵan qanları da. Júregim jır tolǵaydı, quwanıshım ortaymaydı. Usınday anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı, dep, kim óziniń anasın jaqsı kórse, qol shapalaq urayıq. Saw bolıńızlar. Bizlerdiń, minekey, analarımız baxtımızǵa aman bolsın. Qazaqtıń batırı, qazaqtıń shayırı Muxtar Áwezovke bir jigit kelip soraw beripti: bizdi dúnyaǵa keltirgen analarımızdı ne qıl dep aytsaq boladı? olardı nelerge teńesek boladı dep. Sonda Muxtar Áwezovtıń oylap tapqan bir sózi, olardı teńeytin heshteńe joq, olardı bir nársege teńeńiz, olam bolsa jer betindegi perishtelerimiz dep aytıńız degen eken. Sonıń ushın, húrmetli doslar, jer betindegi perishtelerimiz, húrmeti bizdiń analarımız, baxtımızǵa aman bolsın! Raxmet. Al endi, húrmetli doslar, endigi tost náwbetleri usınday qızdı dúnyaǵa keltirip, onı oqıtıp, toqıtıp, heshkimnen kem qılmaǵan, álbette, onıń ata-anası, húrmeti de qımbatlı bizdiń minekey qudaǵayımız Gúlshehra anamızdıń jaqsı tilegin, jaqsı niyetin esitsek. Húrmetli toy miymanları, mine, búgin balamız benen qızımızdıń ómirinde eń quwanıshlı kúni, baxıt toyı bolıp atqan eken. Toyları oń bolsın, ózlerinen ónip óssin. Kelinińiz qutlı bolsın, miyrimli bolsın. Bularǵa densawlıq, jumıslarında tabıs tileymen. Sol kelgen qonaqlarǵa raxmet. Toylarda kóriseyik. Bárekella. Saw bolıń. Bayaǵılardıń qudaǵayları tost aytıp atsa jılaytın edi ǵoy, bilesizler me? Qızım, baxıtlı bol, dep jaz. Házirginiń qudaǵayları kúletin boptı. Dep. Bayaǵıda usınday toy basqarıp atqan tamada balanıń maması menen qızdıń mamasına tost beripti ǵo. Sóytse balanıń maması, sizge jaqsı insan eken, tost aytıp atırıp, aq kókirekshiligi tutıp ketip jılaptı maması. Balam, baxıtlı bol, dep balanıń maması jılaptı. Sóytse tamada hayran qalıp qızdıń mamasına dep qarap qalsa, qızdıń maması ǵaǵalap kúlip, shımısh shaǵıp tur deydi jańa. Tamada ásten barıp qızdıń mamasın túrtip, ana balań maması jılap atır, siz hám kitay jılamaysız ba? Emociya bermeysiz ba? Qız berip otırsız ǵo, kitay jılań dese, qızdıń maması ayttı, men nege jılayın depti. Men nege jılayın? Men qızımdı baqtım, qaqtım, óndirdim, ósirdim. Men qızımnıń minezin bilemen. Endi jılasa, meniń qudaǵayım jılasın depti ǵoy jańa. Quday saqlaǵay, Quday saqlaǵay. Siz aytıp prikol uslap turıp turǵan joqsız ba degenim ǵoy, toy bolmasın. Al, húrmetli doslar, bári ázil. Endi usı toydıń iyesi, húrmetli de qımbatlı minekey anamız, húrmetli bizdiń panamız, ol bolmasa óspes edi bizdiń sanamız demekshi, usı toyımızdıń iyesi minekey Biybimáryam anamızdıń aq tilegin esitsek. Assalawma áleykum. Mine, búgin biziń shańaraǵımızdı sıylap kelgen toyshı qáwim. Búgin qosılıp atırǵan jaslar, balam menen kelinim baxıtlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın, ózlerinen ónip óssin, aldımızda aman bolıp, sol eki jaqqa teńdey xızmetleri buyırsın. Jaqsı bir baxıtlı uldı, qızdı dúnyaǵa keltirsin. Ne qılaymız? Hámmege juǵıslı bolsın. Kelip otırǵan qonaqlarımızdıń barlıǵına raxmet. Hámmesiniń shańaraǵında usınday kelin toylar, qız uzatıw toylar bola bersin. Sizge de raxmet, xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Bárekella, húrmetli doslar, qol shapalaq urıp qoyamız. Al, húrmetli qudaǵay, siz mına jaqqa kelemiz, mama, siz mına jaqqa kelińiz. Al, endi qudaǵayıńızdı barıp qushaqlap, betinen súymesten burın, "Meniń qudaǵayım altın!" dep ayqayla. Meniń qudaǵayım altın! Saw bolıńız. Meniń qudaǵayım janım! Meniń qudaǵayım janım! Al, olay bolsa, húrmetli doslar, eki mamaǵa qol shapalaq, qushaqlasayın dep atır. Raxmet. Saw bolıńızlar, usınday bir-birińizge tatıw-tátli bolıńız. Allah sizlerdi minekey kóz tilden Allanıń ózi asırasın, qorǵasın. Usınday bir-birińizge sıylasıńız, awızbirshiligińiz bálent bolsın deymiz. Al endi, húrmetli doslar, ortamızǵa eki jastıń oylasarı, keńesi, murındıq atası, murındıq anası, ortada minekey Qıdırbay jáne de Nargiza atlı miymanlarımızdı shaqırıp qalamız. Mına eki papa, quda, berman jaqın kelip turıńızlar. Bárekella, qáne. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, áziz qonaqlar, qora joldaslar. Mine, búgin jas úlkenlerimiz birewi qız berip, birewi ulın úylendirip, jaqsı niyette toy baslap atırıptı. Toylarıńız qutlı bolsın. Usı eki jas baxıtlı bolsın, mártebeleri biyik bolsın. Usı ata-analarınday bir úlken bir shańaraqtıń iyesi bolsın. Dayım, usı qatnaslarıńız máńgi bolsın. Dayım, usı eki jastıń xızmeti teńdey bolsın hámmeńizge. Bizlerge de teńdey bolsın hámmesi. Ne deymiz? Mına kelgen qonaqlardıń úylerinde de jaqsı niyetler, toylar bolsın. Sizlerdiń úylerińizge bolsam toy dep barayıq. Bárqulla usı toyda kórisip júriwge tiyisli bersin. Baxıtlı bolsın jaslarımız. Sebepshi balamız benen qızımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırsın. Raxmet, qol shapalaq urıp qoyamız, húrmetli doslar, saw bolıń. Mına murındıq atasına sorawımız bar. Bul neshinshi murındıq balańız? Ekinshisi. Ekinshisi ma? Áytewir hám настроение joq-aw. Bay, kúlip turıp aytatın edi ǵoy burın papalar, házir ashıwlanıp turıp aytatın bolıptı ǵoy. Saw bolsın. Al, endi, húrmetli doslar, búgingi toylar oń bolsın, jaqsı tilek qabıl bolsın. Jaslarımızdıń qasına biylep, oynap, sekirip, biylep baramız. Barıp kelinniń mańlayınan súyip, kelinniń betin ashamız. Qáne, marhamat, olay bolsa, maestro, biylep, oynap barayıq. Qol shapalaq! E! Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Hop! E! Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Raxmet, saw bolıńızlar, húrmetli doslar, húrmetli qádirdanlar. Minekey, analarımızdıń, ákelerimizdiń jaqsı tileklerin, jaqsı niyetlerin esitip óttik. Aytqan tilekler Allah dárgayında qabıl bolsın. Perishte áwmin desin, usınday toy bárimizge juǵıslı bolsın, ázizler. Olay bolsa, qáne, marhamat, húrmetli de qımbatlı toyımızdıń iyeleri, jaslarımız benen estelikke bir ájayıp súwretke túsemiz. Jáne de, húrmetli doslar, qız tárepten kelgen qudaǵaylarımız, júziklerińiz bolsa, jáne de taqınshaqlarıńız bolsa, jaslarımızǵa tapsırsańız boladı. Odan keyin bizlerde lenta kesiw jáne de tort jew máresimlerin baslandırıp jiberemiz. Sonıń ushın házir júziklerińizdi, taqınshaqlarıńızdı tapsırayıq. Qáne, marhamat, toylar oń bolsın. Kelin tústi saldı ǵoy burınǵını, bizde nege birenday burındını? Aq niyet penen atlaǵan bosaǵası, aǵarıp tur ánekey shımıldıǵı. Aq niyet penen atlaǵan bosaǵası, aǵarıp tur ánekey shımıldıǵı. Aq bawırsaq shashıw bop shashılǵanda, qızıl jaylı júzińdi jasırǵanda, qanday ǵana sezimde boldıń eken, aq shımıldıq aldıńnan ashılǵanda? Qanday ǵana sezimde boldıń eken, aq shımıldıq aldıńnan ashılǵanda? Raxmet. Sawǵalardı tapsırıp boldıq pa? Qáne, marhamat. qudaǵayımız búgingi jaslarımızǵa degen sawǵaların tapsırıp atırıptı. Toylardan qaytsın, jaqsı kúnlerden qaytsın. Saw bolıńızlar. Súwretke túsip bolǵannan keyin ákelerimizge ruxsat beremiz, orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, ázizler. Jáne de ortamızǵa búgingi toyımızda, húrmetli ázizler, húrmetli doslar, lenta kesiw, jáne de taqmaq aytıw máresimleri bar. Álbette, bul burınnan kiyatqan dástúr desek te boladı. Bizge negizi 94-jılları shet elden kelgen dástúr. Sonlıqtan da ortamızǵa, húrmetli ázizler, húrmetli doslar, ortamızǵa búgingi toyımızdıń, jaslarımızdıń lentasın kesiwge, taqmaǵın aytıwǵa kishkentay qızlarımızdı, qarındaslarımızdı mirát etsek, ortaǵa kelińizler. Búgingi toyda taqmaq aytıp, lentasın kesip berse deymiz. Kishkentay qızlarıńız bolsa, meniń qasıma jiberińizler. Jáne de búgin toy bolıp atırǵan jigit, húrmetli de qımbatlı, siz ben bizge jaqsı tanıs bolǵan, minekey, Allayardıń joralarınan ótinish etemiz, qolımızǵa shampandı alıp, aspan qarap atıp, bayqap at, birewdiń mańlayına tiyip jarbama, ǵoshshım. Qánekey, abaylap, jawın menen jer kógerer, mına shampanskiydiń qaqpaǵı menen kózimiz kógerip qalsın. Jigitler, jigitler, mine jigitler, keremet jigitler, mına biz jigitler, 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 arlanday, tarlanday biziń jigitler, mine, mine, mine. Ortaǵa shıǵayıq, ortaǵa shıǵayıq. Jorası. Stop. Mına jerde fotosessiya tawsıldı ma? Model qusap nemeni qayta-qayta súwretke túse beresiz? Ne qılıp atır ózi? Ya, búgin fotograflerdiń bayıytın kúni eken, kóz tiymesin. Hár qaysısın отдельно-отдельно túsirip atır. Qáne, tezlete qoyayıq, jigitler, iltimas sizlerden. Bárekella. Mına jorası, ortaǵa shıǵayıq. Ortaǵa shıǵayıq, jorası, qánekey. Al, xoshamet urıp qoyıńızlar. Don't this shit make a nigga wanna jump? Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. Yeah. It's your boy in the club tryna have some fun. Stunner Squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, five in the car. Qollap-quwatlap turamız. Now don't this shit make the haters wanna stop hating for a minute, recognize that we got that fire to reach you motherfuckers up. And this is why, this is why, this is why I'm hot. Yeah. So my chest, oh my God, I feel like an astronaut. Hey, yo, party right here, you gon' dance or what? Raxmet. Hey, yo, Mr. Oy, bu ananı. Ana bala kópte shampanskiy ashıp júrgen jigit ǵoy anaw, tisi menen barıp ashtı ǵoy. Abayla, ǵoshshım, tisiń sındırıp alma. Qáne, ryomkalarǵa quyamız. Endigi náwbette, húrmetli doslar, búgingi toyxanamızdıń kishkentay qarındaslarınan jaqsı tileklerin esitsek. Birinshi tanıs bolayıq. Sizdiń atıńız kim? Shaxsánem. Shaxsánem, молодец. Sizdiń atıńız? Ayxumar. Ayxumar, ne degen sulıw atlar, ya, kóz tiymesin. Al, taqmaq, tilek. Я есть семья, мама, папа, брат и я. Лучше всех мы живём, песни громко мы поём. Никому не разрешу обижать свою семью. Молодец, shapalaq urıp qoyıńızlar. Ne aytqanına túsinbedik, biraq jaqsı tilek aytqan qusaydı. Qáne, siz aytıńız. Ne degen tilek, ya? Молодец, saw bol. Ne degen júrekten shıǵıp tur ǵoy mına tilek, qáne. Neshege keldiń? Aytsay. A, bular Rossiyadan kelgen be, ne bile-bile, orıssha sóyleydi. Al, olay bolsa, húrmetli doslar, biylep, oynap barıp, lentamızdı kesip qaytamız, qánekey. Kózleri nurǵa tola. Stop, stop. Ne ǵoy, ana, это, orıssha aytıw kerek eken ǵoy, bularǵa túsinbey qala beredi ǵoy. Это танцевали, это barıp ǵıt, ǵıt, это маэстро, kettik, qánekey, давай. Shashları qara, qara. He, túsindim-aw. Kózleri nurǵa tola. He. Shashları qara, qara. Aha. Kózleri nurǵa tola. O. Erkelep oyna, oyna. Oyna. Oyınǵa sen toyma. Toyma. Erkelep aldımda oyna. Oyna. Shadlanıp oyna, oyna. Meniń balam, balam, aqılım danam, danam. Meniń baqlıǵımsań, aqıl danam, danam, danam. Meniń balam, balam, erketay aqıl danam. Meniń baqlıǵımsań, aqıl danam. Saw bolıńızlar, raxmet. Al, húrmetli doslar, lentamızdı kesip bergen mına kishkentay qarındaslarımız benen súwretke túsemiz. Odan keyin Jaslarımız, húrmetli doslar, minekey, Allayar jáne de onıń ómirlik joldası Ánisa birgelikte mazalı tortlarımızdı kesip, bir-birimizge jegizip qoyamız, húrmetli doslar. Odan aldın bolsa búgingi taqmaq aytıp, lentamızdı kesip bergen qarındaslarımız benen súwretke túsemiz. Toylar oń bolsın, usı qarındaslarımız baxıtlı bolsın. Qáne, marhamat, húrmetli doslar, eki jas, minekey, stoldıń qasına jaqın baramız. Allayar jáne de Ánisa birgelikte qol uslasıp, mazalı tortımızdı áste ǵana kesemiz, ázizler. Basıńa baxıt qondı ma, muhabbat gúli soldı ma, xoshlasıp ketken ǵashıqlar túbinde baxıtlı boldı ma? Jaslarımızdı qollap-quwatlap turamız, ázizler. Seni kúnde kóriw, qol uslasıp júriw, nege bir árman. Seni kúnde kóriw, qol uslasıp júriw, nege maǵan árman, nege árman. Seni kúnde kóriw, qol uslasıp júriw, nege maǵan árman. Saw bolıńızlar, húrmetli doslar, húrmetli miymanlar. Endi jaslarımız bir-birine mazalı tortlardı beredi. Bul tortlardı bir-birine mazalı etip, húrmetli doslar, bir-birine bergen sebebi, usınday ómirleri de mazalı bolsın. Jáne de bir-birine húrmeti, sıylasıǵı, awızbirshiligi jáne de tatıw-tátti bolsın degen jaqsı niyetlerdi aytıp megzeymiz. Olay bolsa, húrmetli qımbatlı shańaraq iyesi Allayar, oń qol menen ómirlik joldasıńız, jan jarıńız, shańaraǵıńızdıń perishtesi, kuxnyanıń direktorı Ánisaǵa mazalı tortlardı inam etseńiz, qánekey. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymaspayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Raxmet, saw bolıńızlar. Ne degen shapalaq, ya, kóz tiymesin, kóz tiymesin. Ne degen shapalaq. Aman bolıńızlar, raxmet. Ha, bárekella. Jaslar bayaǵıda bir-birine tort berip atqan waqtında shapalaq urılatın edi. SSSR-diń zamanında. Raxmet. Shapalaq urmay-aq qoyayıq, házir SSSR emes ǵoy, ázizler. Toylar oń bolsın. Al endi, húrmetli jaslar, húrmetli búgingi toyxanamızdıń juldızları, baxıtlı bolıńız. Sizlerge jaqsı tilektiń bárin sizlerge tileymiz. Óz orınlarımızǵa jayǵasıp alsaq, búgingi toyıńız ózińiz oylaǵannan da jaqsı ótsin. Óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq. Al endi, húrmetli ázizler, húrmetli doslar, búgingi toyxanamızda, yaǵnıy, húrmetli ázizler, bir jaqsı oyın-zawıqlar menen baslaǵandı unatıp turmız. Olay bolsa, búgin usı Húrliman ayaq oyın xalıq ansambli bar. Búgingi usı toyımızda miyman da tek ǵana bir oyın emes, húrmetli doslar, búgingi toyxanamızda siz ushın jaqsı oyın-zawıqlardı ákelip otır. Tapsıra berińiz, tost aytılmaydı ortada. Saw bolıńız, toylar oń bolsın deymiz, húrmetli ázizler. Eskertip ketemen, búgingi toyımızda, húrmetli doslar, minekey, Sayakiyev atlı studiyamız búgingi toyxanamızda operator jigitler túsirip atırıptı. Ortada tost-tilek aytılmaydı. Waqtımızdı bosqa ketirmeymiz. Hár bir stoldan jaqsı tilegińizdi, jaqsı niyetińizdi alıp shıǵamız. Tek ǵana ortada oyın-zawıqlar, viktorinalıq oyınlar búgingi toyxanamızdıń kórkine kórk qosadı, ázizler. Sawǵalarımız bar edi degen miymanlarǵa oyın-zawıqtıń waqtında tapsıra beresizler. Balalarıńızdı shetke alıp otırayıq. Olay bolsa, ortamızǵa Húrliman ayaq oyın xalıq ansamblin shaqıramız. Qáne, kettik. At kiyatır Ústirt jaqtan, sawırına mánjen taqqan, jol qurar qayshı qulaq, juldız kibi kókten aqqan. Báygini alǵaylawlardan tuwılǵanbız namıs-ardan, quyınday úsh jet márrege abıroydı berme qoldan. Báygini alǵaylawlardan tuwılǵanbız namıs-ardan, quyınday úsh jet márrege abıroydı berme qoldan. Kim kiyatır, bayqap qara, qara attıń. Bar qız bizde sirá. Qız tuwǵanday shaman bolsa, dúldilińniń jalın tıraq. Qollap-quwatlap turamız, ázizler. Shuw deymen, wa, shuw deymen, aq boz attı quw deymen, suwlıǵında suw iship, namısqa beldi buw deymen, awıl-aymaq quwansın, qolımda tur tuw deymen, shabandoz qız Periyzat, aydındaǵı quw deymen. Shuw jarıw, wa, shuw deymen, báygi ar-namıs tuw deymen, aq boz at qız dáryadan aǵıp turǵan suw deymen, qayshı qulaq alǵa bas, bolıp tur ǵoy artalas, jılawın jazıq shabandoz, shaba bermey jantalpas. Qol shapalaq! Húrliman ayaq oyın xalıq ansambli. Saw bolıń, húrmetli doslar, búgingi jigitlerimiz Allayardıń gruppasınıń jigitleri Orınbay, jáne de, húrmetli doslar, Vengriyadaǵı, atın umıtıp qaldım, sol joralardıń atlarınan eken, húrmetli doslar. Jaqsı, minekey, niyetler ushın búgingi toyxanamızda xızmette, húrmette, izzette, ázizler. Endigi náwbette oyın-zawıqlarımızǵa náwbet beremiz. Toylarıńız oń bolsın. Súmbil shashıń megzes aqqan bulaqqa, bulaqtan da sulıw shashıń biraq ta. Janım saǵan Bárshe toy miymanlarına marhamat. Jazıp kórdim bar sózlerdi qurap ta. Táriypleyin seni qay gúlge teńep. Menimshe gúl saǵan tán berse kerek. Saǵan teńew izlep baǵdan tappadım. Bárshe gúlden sulıw ózińseń demek. Ay júzińdi, shiyrin sózińdi, unatarman men ózińdi. Ay júzińdi, shiyrin sózińdi, unatarman men ózińdi. Táriypińdi túrli-túrli jır ettim. Aqırında qıyalımdı bir ettim. Qanday táriyp bersem daǵı ózińseń, bir iyesi gewdemdegi júrektiń. Táriypleyin seni qay gúlge teńep. Menimshe gúl saǵan tán berse kerek. Saǵan teńew izlep baǵdan tappadım. Bárshe gúlden sulıw ózińseń demek. Ay júzińdi, shiyrin sózińdi, unatarman men ózińdi. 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 Bárshe toy miymanlarınıń húrmetine marhamat. Zikonıń húrmetine. Dárwazası, dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Qońsımızdıń dárwazası, dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Ashıladı shámen ishinde. Muhabbatım tek seniki, óziń búlbil úydiń biykesi. Qońsımızdıń dárwazası dárwazama qaraǵan. Sol bir úyde bir gózzal bar, jipek shashın taraǵan. Sol gózzalǵa ayta almayman, ayta almayman sırımdı. Bara ǵoysań, anası bar, sen kimseń dep soraǵan. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kemem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kemem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Kózlerińe qarap tursam, qarap tursam, saǵınǵanday sózlerimdi sorap tursań. Házir zaman ózgerdi me, ya adamlar? Ózgege kóz qaǵıpsań-aw, sorastırsam. Kózlerińe qarap tursam, qarap tursam, saǵınǵanday sózlerimdi sorap tursań. Házir zaman ózgerdi me, ya adamlar? Ózgege kóz qaǵıpsań-aw, sorastırsam. Hey, jananım-ey, men de seni ózgelerge qıya almayman. Hey, jananım-ey, sennen bólek ózgelerdi súye almayman. Nege jaqın kele almaydı kózlerimiz? Saǵan sirá unamaydı-aw sózlerimiz. Ózgelerden ayıp tappa, qızǵanshaǵım. Jollarımız baylap turǵan ózlerimiz. Nege jaqın kele almaydı kózlerimiz? Saǵan sirá unamaydı-aw sózlerimiz. Ózgelerden ayıp tappa, qızǵanshaǵım, jollarımız baylap turǵan ózlerimiz. Hey, jananım-ey, men de seni ózgelerge qıya almayman. Hey, jananım-ey, sennen bólek ózgelerdi súye almayman. Hey, jananım-ey, men de seni ózgelerge qıya almayman. Hey, jananım-ey, sennen bólek ózgelerdi súye almayman. 12-kóshe qońsılarınıń húrmetine marhamat, qońsı apalarımız ushın alǵıs kene. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz. 12-kóshe qońsılar, ejamız, kenekey. Júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap. Kolyanıń húrmetine. Ketip qaldı, jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Jáne de marhamat, Baxtıbay aǵamızdıń bárshe qurdaslarınıń húrmetine marhamat. Áziz aǵamız, Jámiyla apamızdıń húrmetine. Baxtıbay aǵamızdıń qurbı-qurdasları, ejamız, kenekey. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Baxtıbay aǵamızdıń qurbı-qurdaslarınıń húrmetine. Áziz aǵamız, Jámiyla apamız qutlıqlaydı. Obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Marhamat, jáne de Restetskiy kollektiv jámááti diagnostika bóliminiń húrmetine marhamat. Kásiples doslar, ejamız, kenekey. Diagnostika bóliminiń húrmetine. Diagnostika bóliminiń húrmetine marhamat. Трафик за мой стол. Суки втихаря в уборной делят колесо. Kolyanıń húrmetine marhamat. Jáne de marhamat, Anisanıń ájapası Tazagúl apamızdıń húrmetine marhamat. Salamat, Tazagúl qutlıqlaydı. Anisanıń bárshe ájapaları ırzamız, qánekey. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzına sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden buldum sahibin olamadım ya. Salamat, Tazagúldiń húrmetine. Değişti bu dünya. Çekmiş kaşına gözüne sürme, dudaklar kıpkırmızı kırıtıyor. Bir de karşıma geçmiş utanması yok, inadıma inadıma sırıtıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gittim de kıran, yılanı deliğinden çıkaran, her yerin püsküllü belam, yakalarsam. Seni gittim de kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman. Ocağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, el aman. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzına sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gittim de kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gittim de kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Raxmet, ázizler, húrmetli doslar, júdá hám ájayıp oyın-zawıqlar boldı. Óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, ádiwli insanlar, alıstan jaqınnan kelgen húrmetli miymanlar, búgingi toyımızǵa xosh kelipsizler deymiz. Orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, húrmetli doslar, húrmetli de qımbatlı miymanlar, ortada qol uslasıp júrgen jáne de ana qızı, óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq deymiz, ázizler. Olay bolsa, húrmetli ázizler, húrmetli qádirdanlar, ortamızǵa búgingi usı toyı bolıp atırǵan kelinimizdiń Anisa tárepten tuwısqan inileriniń sawǵaları bar eken. Sonı tapsırayıq degen jaqsı niyeti bar. Olay bolsa, húrmetli ázizler, húrmetli doslar, ortamızǵa búgingi toy bolıp atırǵan kelinimizdiń inilerin ortamızǵa mirát etemiz. Bar bolsa ortaǵa kelse, búgingi toy bolıp atırǵan jaslarımızǵa ózleriniń sawǵaların berse deymiz. Ortaǵa keleyik. Qáne. Raxmet. Súwretke túsip atqan miymanlardan ótinish etemiz, húrmetli doslar, tez-tez súwretke tússeńizler, jáne de jaslar stoldıń aldına shıǵıp turıp alsaq. Óytkeni búgingi toyı bolıp atırǵan húrmetli de qımbatlı jaslarımızdıń jaqın insanı, yaǵnıy kelinimizdiń tuwısqan inisi jaqsı tilegin aytıp, óz sawǵasın tapsırayın dep atır. Tuwısqan degen, ózińiz bilesizler, hár qashanda janashır boladı. Tuwısqan degen sırlas boladı, zamanlas boladı. Ákeńe, anańa ayta almaǵan sırıńdı ájapańa aytasań. Ájapań saǵan sırın aytadı. Bári, húrmetli doslar, bir úyde ósken menen birge ólmek joq degen, húrmetli doslar, ullı insanlarda sóz bar. Tuwısqanıńdı ózge elge qıymaysań, biraq ol, álbette, ózińiz bilesiz, atadan qalǵan, anadan qalǵan úlken jol. sál tınıshlıq saqlasaq, oń táreptegi miymanlarımız orınlarımızǵa jayǵasıp alamız. Jáne de, húrmetli doslar, búgingi toyı bolıp atırǵan kelinimiz Anisanıń tuwısqan inisiniń aq tilegi. Assalawma áleykum hámmege. Mine, Ashpa menen jezdemniń baxıt kúnine kelgenińizge úlken raxmet aytaman. Ájapa, jezde, sizlerge úlken baxıt tileymen. Aldımızda aman júrgeysiz, ata-anań aldında aman júrgeysiz. Saw bolıń. Olay bolsa, húrmetli doslar, shapalaqtı qattı uramız, jáne de sawǵanı tapsıramız. Asıqpa, asıqpa. Ashpa, meni izlep keliń, kútindesin yarım kewlim. Saǵındım ǵoy ana mehrin, siz anama usap keliń. Raxmet, saw bolıńızlar, húrmetli doslar, bárekella. Jaslar, otırmay turamız, óytkeni ortamızǵa anajanlarımızǵa sawǵalarımız bar, solardı tapsırsaq degen jaqsı niyetimiz bar. Húrmetli ázizler, ortamızǵa usı toyımızdıń húrmetli de qımbatlı analarımız Biybimáryam jáne de Gúlshehra atlı eki anamızdı ortamızǵa mirát etsek, bar bolsa ortaǵa kelse deymiz. Húrmetli doslar, búgingi jaslarımızdıń sizlerge degen sawǵa sálemi bar eken, sonı tapsırsaq degen jaqsı niyeti bar, ázizler. Álbette, tek ǵana toyda emes, hár kún sayın, hár saǵat sayın, hár minut sayın ózińizdiń ata-analarıńızǵa sawǵa, húrmetli doslar, sawǵa óz jolına, jaqsı sózlerińizdi ayamay, "Men seni jaqsı kóremen, anam, ákem" deseńiz, odan asqan baxıt joq, ázizler. Eki anamızdı ortaǵa shaqırayıq. Bar bolsa bizdiń qasımızǵa kelsin, húrmetli de qımbatlı, ádiwli insanları. Analarımız saw bolsın deymiz, húrmetli doslar. Tún uyqısın tórt bólgen, besik tayanǵan, háyyiw aytqan, hár dayım bizlerdi qorǵaytın, hár dayım bizlerdi qoldaytın húrmetli jer betindegi perishtelerimiz, analarımız aman bolsın deymiz. Óytkeni qanday da qáte qılsań da, qanday jolda bolsań da, hár dayım seniń arqańnan qaǵıp, "Men seni jaqsı kóremen, balam", dep qoyatın ol seniń anań. Sonlıqtan da, húrmetli ázizler, húrmetli doslar, analar haqqında kóplegen shayırlar, kóplegen insanlar, qosıqshılar qosıq aytadı. Biraq qansha qosıq shıǵarsa da, qansha qosıq jazsa da, bári az, óytkeni anaǵa teńlep bolmaydı. Baxtımızǵa aman bolsın, ómir jası uzaq bolsın deymiz. Baxtımızǵa saw bolıńızlar. Olay bolsa, qáne, marhamat, jaslarımızdı ortaǵa shaqıramız. Jaslarımızdı qollap-quwatlap tursańızlar, anajanlarımızǵa gúl tapsıramız. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bolıp shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Aha! Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jan dep. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim. Raxmet. Balam degen. Analarımızǵa qol shapalaqlar. Asıqpay turamız. Ornımızǵa turıp alayıq. Balalarıńızdıń mańlaylarınan súyip qoysańızlar, mańlayı jarqın bolsın. Mańlaylarınan súyip qoysańızlar, áne, molodec. Saw bolıń. Analarımız aman bolsın. Raxmet, Biybi Máriyam anamız kewli tolqıp ketip jılap jiberdi ǵo anamız. Molodec. Mınalarda qayda, mına insan jılap tur, bilmeymen nege ekenin. Qudaǵay, siz ulıwma jılamaydı ekensiz, ya? Júregińiz tas eken siziń. Kitay bir emociya beriwge boladı ǵo. Saw bolıń. Shapalaq urıp qoyıńızlar. Raxmet. Eki jas ortada turamız. Al, húrmetli mamalar, analar, raxmet, usınday gúllerdey ashılıp, ádemi, sulıw bolıp júre berińiz. Baxtımızǵa aman bolıńız. Orınlarımızǵa jayǵasıp alsaq boladı. Súwretke túsirdik pa? Boldı ma? Ekewin túsireyik. Mama ekewin be? Boldı, boldı. Ana, eki jas meniń qasıma kelińizler. Mama ekewin bir túsireyin deydi. Odan keyin mına eki jas meniń qasımda qalıńızlar. Áne, oybu, ana. Molodec, mına. Molodec. Vecherden kiyatqan eki qız qusap ádemi bolıp turǵanına qara, ekewiń. Saw bolsın, oy, molodec. Saw bol. Raxmet. Al endi jaslar otırmay turamız, húrmetli analar, raxmet sizge. Alla razı bolsın. Otırmay turamız. Házir Húrliman, minekey, húrmetli doslar, ayaq oyın xalıq ansambli bar. Solardıń bir oyının tamashalayıq, odan keyin bizde viktorinalarımız bar, ázizler. Sonıń ushın dosları sırtqa shıǵıp baratqan balalar qaytadan ishke kiremiz, ortanı keńnen ashamız. Ortada Allayardıń gruppası tárepinen Orınbay jáne de Baxıtjan atlı Vengriyada júrgen, Vengriyada ólim bar ma dese, ya, mına Qaraqalpaqstanda ne júrse, mına jaqta ne bar? Ne qılıp júr mınalar? Parkte júrgendey. Saw bolsın. Baxıtjan degen gruppasınıń balası Vengriyada. Usı Húrliman ayaq oyın ansamblin jallaptı Orınbay degen jorası menen. Eki jas, ketip qalmaymız. Ay, keyin kelemen, bárekella. Olay bolsa, ortada lezginka, qol shapalaq, Húrliman ayaq oyın ansambli. Yeah! Hay, hay! Hay, hay, hay! Hay, hay, hay! Yeah! Yeah! Ay, molodec! Hayda! Yeah! Gamarjoba! Ay, molodec! Yeah! Ahay! Shapalaq! Fotograflar shetke qashıp turayıq. Ay, shapalaq qayda, raxmet. Molodec, saw bolıń. Mına oyınshı balalar ózi bilinedi, ya, arıq boykittay boladı ǵoy bular, sekirip oynaydı. Men oynayın desem, qarnım bolmaydı ǵoy meniń. Eki qabat qatınǵa uqsaymız ózi. Eki jastı ortaǵa shaqırayıq, qúrmetli doslar, shapalaq urıp qoyıńız, eki jas. Men qasımda tur desem, ketip qalǵan nesi bulardıń? Eki jas. Fotograflar paydalanıp aqsha islep atır. Kelińiz, eki jas. Raxmet. Eki jas ortaǵa keleyik. Shapalaq urıp qoyayıq jaslarǵa. Sen jalındırasań, men saǵınıp. Raxmet. Mınalar kiyatır ma ózi, mına kórinbeydi men. Kamerashınıń boyı uzın da endi, kelteler ne qılayıq, kelińiz. Molodec, saw bolıńızlar. Mına stolǵa báribir vecherinka ma, tuwılǵan kún ba bolıp atır mına jaq bette. Bayaǵı banket basqarǵanda sonday edi, mına jaq bette bizlerdiki, mına jaq bette birewdiń toyı bolıp atır degen. Ay! Anisa tárep-aw deymen, mına jaǵa. Anisa dep qoyıp. Sen shaqırshı, men endi barıp shaqırıp keleyin ba endi sonı? Sırttaǵılardı shaqırayıqshı deydi ǵoy. Men shaqırıp keleyin ba, júrińiz, ishke kiriń dep. Al, настроение qalay? Zor. Zor dep atır! Настроение qalay? Zor dep atır! Apa, настроение qalay? Zor. Zor dep atır! Kim? Sárbaz, настроениеń qalay? Zor. Zor dep atır! Raxmet. Zor bolsa, aylanayın, otır. Endi mınanday qılamız. Viktorina oyınlarımız baslaw aldındamız. Bizlerde qımbat bahalı sawǵalar kelip turıptı. Bala tárep penen qız tárepti jarıstırmas burın, mına oń qaptal menen shep qaptaldıń настроениеsin bileyik. Birinshi oń qaptal sizlerden baslaǵandı jón kóreyik, óytkeni oń qol menen sálemlesemiz, oń qol menen qalay deymiz, oń qol menen birewdi uramız. Sonlıqtan da oń qol jaqsı bola beredi. Sonıń ushın oń tárepti bárshemiz birgelikte ornıńızdan tursańız hám boladı, otırsańız hám boladı. Bárshe, bismilla, qolımnıń astınan bir hayal ótti me, ne? Astaǵfirullah, mennen hám kishkentaylar bar eken-aw, dep turman, astına ótti. Mına oń tárep «Bir kese shay» degen qosıqtı bárshe birge aytamız. Muzıka aytıp keledi, aytıp keledi, muzıka toqtap qaladı, toqtaǵan jerinen bizler aytıp ketemiz. Bola ma? Jáne toqtaǵan jerinen sizler hám toqtap qalıp, pozor bolıp atpayıq, ázizler. Mına oń tárep, kettik, maestro. Davay, birge aytamız. Qollarıńnan bir kese shay. Aha! Molodec! Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Aha! Zor! Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Aha! Raxmet. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Raxmet. Ana stolǵa, beker jaydı-ǵo ana stolǵa, ya. Hesh qosılmaydı ma eken, unatpaydı ma eken, qur awqattıń jawı. Oń qaptalı, спасибо! Shep qaptal, «Hayrana» degen qosıqtı birge aytamız. «Hayrana» degen qosıqtı birge aytamız. Tayın ba? Kettik, maestro. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? O! Kórdim, qaldım hayran-aw. Kórdim, qaldım hayran-aw, bir jannan ayara. Raxmet, shep qaptal! Raxmet. Men mına stolǵa qayıl qaldım bar ǵo. Sózin bilmeydi da, biraq qosılıp otır. Ne degen improvizaciya, ya? Endi mınanday qılamız. Endi házir bala tárep penen qız tárepti jarıstıramız. Oyınımızdıń atı Kim shaqqan, kim epshil degen oyın. Sonıń ushın ortamızǵa kelin tárepten, áy, jigitler, shashı uzın, aqılı uzın, sen ushın janın beretin zamanlasıń, sırlasıń. Aw. Yoq, ortada tosıp bolmaydı, qálegen waqıtta tapsıra beresiń. Kim bar? Aynura. Aynura! Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań. Aynura! Ózińe araylım. Stop. Aynura biyshara seniń bir toyıńda ólip iship, piyan bolıp uyqılap qalıptı da, óship qalǵan ǵoy. Araq ishpeytin deni saw adam shaqır. Tursınay ájapası! Degen kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Hop! Baǵ dáwlet degen, nur dáwlet degen klaslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Raxmet. Mına oynaǵanıńız ashıwlanıp turǵan adamǵa uqsaydı eken. Mına siz tárepten usınday kók kóylek kiygen kim bar? Yaqshı, ustay bermese, qoltıǵımdı jırtarsań. Kim bar? Kolya. Kim? Kolya. Kolya! Kolya! Ya. Kolya óship qaptı ǵoy, biyshara, jańa. Kim edi sen birinshi aytqan? Sonıń menen iship atır deydi ǵoy. Kim bar? Aydos. Aydos! Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Raxmet. Машина. Bir jeriń awırıp turǵan joq pa? Sen oynaǵanıń bir túrli ǵoy, aynalayın. Mına jaqqa kel. Siz kim bolasız? Klastıń balasıman. Aǵay, astaǵfirullah, qalay klastıń balası boldıń, á, sen? Siz kim bolasız? Ájapası, kelińiz. Al, kim, Sárbaz? Sárbaz alıp kelshi, bar. Al, maestro, kettik, qánekey, davay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Aha, shapalaq qayda? Boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik. Oybay! Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Aha, shapalaq qayda? Kel, qarındas, kel. Raxmet. Endi tanısıp alǵan bolsańız, oynayıq, ya? Sizler oynaǵan, sizge qanday qosıq qoyıp bereyik? Oynaytın? Sizge qanday qosıq? Kim, Baltabay, saǵan qanday qosıq? Aydos, Aydos. Aydos degen qız. Seniń atıń Aydos. Qayaqtan mine, qosıqtıń atı Aydos degen. Qızǵa arnalǵan qosıq bar edi, balalarǵa arnalǵan. Tak, qanday qosıq? Gambestıń «Нарахате». «Нарахате»? O, bizde «Нарахате» degen qosıq bar ma? Tayınbız ba? Qol shapalaq, maestro, kettik, davay! Hop! Hoppa! Hey, hey! Stop! Mına jigitler, ornıńızǵa otırmasańız, viktorina bolmaydı. Iltimas, ana jaqta ǵana kimler hám kórsin, jigitler, mına jigitsizler ǵoy endi. Mına operator túsirip atır, mına sırt mámlekette kórgen joralar aytatın shıǵar, ne qılıp atır mınalar? Al, maestro, kettik, davay, aytayıq. Hop! Hop! He! Hayda! Ha! Raxmet. Sizlerdiń kórip, tamashalap turǵanıńız Masha и Медведь. Saw bolıńızlar. Oybay. Balaǵa shapalaq bar ma? Qızǵa! Balaǵa! Qızǵa! Qızdıń podpischigisi az eken. Shapalaq urıp qoyamız qudashaǵa. Молодец, mına talant penen siz mınayıp júrmeń. Bokske barıń. Ádil, raxmet saǵan, janım. Ol zattıń keregi joq ǵoy, bizde живой ǵoy bári. Al, kim bar sizde? Pátima ájapa. Pátima jeńge ma? Ájapası, Pátima ájapası! Ey! Op! Sındıq qoy mına biyleriń. Janıńa tayaw baraman. Oybay-o, raxmet, oybay-o. Qayaqta júrsiz, oybay? Kim bolasız? Ájapası. Ájapası, jaqsılap oynaymız. Kim, jigitler? Joraları, meshet berip atqan joq pa sizlerge? Ne degen shawqım mınaw? Maestro, kettik, davayte qaray. Ha. Hop. Aha. He. Vay, vay. Ha. Shapalaq qayda? Ha. Raxmet. Mına nervqa tiymey ornıńa otır. A? Dawısqa bereyik pa? Otır. Usınday ashpalarıń bar ma? Jeńgeń ba? Bir shoshań-shoshań etip, tınbaytın, otır deseń otırmaytın, bir zat jetispeytin jeńgeń bar ma? Kim bar? Mına jaqqa qara, mına jaqta jetispeydiler otırmaydı-aw, óytip. Jetisediler otıratın jeri. Mına kishkentay papka kótergen mektep aparıp taslań ananı. Gúlnaz ashpa. Gúlnaz ájapası! Stop. Ol toyǵa kelmey qaptı ǵo. Basqa birewge aytılıp ketken ba, ya soǵan qusaytın qız otır ma mına jerde? Basqa deni saw adam shaqır. Nursulıw kishem. Nursulıw kishesi! Aw, ey, aw, tanısıp alayıq. O ne bále-bále, baslap kete beresizler. Sizge kim boladı? Sizge kim boladı deysiz, kim bolasız? Dayı jeńgesimen. Dayı jeńgesi, oy, malad. Dayı jeńgesine shapalaq bar ma? Siz qanday jeńgesiz? Ájapası, anisi. Ájapası, mınaw jeńgesi eken. Jeńgesine kórsetip qoy. Siz hám buǵan kórsetip qoyıńız. Maestro, kettik, davay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, jalqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. E! Ahay! Ohay! Ay, molodec! Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, bir jigitke kúlimdep, oybay! Sóylesin, kóńilińdi baylayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, jalqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Hop! Ahay! Sulıw qızlar, qaydasıń? Raxmet. Oy, bu siz toqtamaydı ekensiz, e? Molodec. Al! Ájapası! Oy, futbolda otqanday boldıq ǵoy mınaw. Kettik. Jeńgesi! Raxmet. Ne boldı? Korrupciya boldı ma, ne boldı? Qaytan bir kóreyik. Ájapası! Jeńgesi! Точно korrupciya boldı. Men jańa túsinbey atırman. Raxmet. Shapalaq urıp qoyamız, húrmetli doslar. Endigi ret awıl-aymaq, bota-taylaq bárin alıp kelesiz, bola ma? Saw bol. Awa. Tak, mınday neleriń bar ma? Anday bir bratishkalariń ba? Úylenbey júrgen kim dep, mınay bir shoq jigitler, ájaǵalarıń ba, jezdeleriń ba? Qanın isheyik ortaǵa shıǵarıp. Gruppań balası Dima. Grupp kim? Dima. Dima? Atı dım qolaysız eken, ya? Gruppań balası Dima! Dima! Stop. A, mına kisi gruppań balası ma dep janım qalmadı ǵoy mına. Kuratorıńa uqsaydı ǵoy, aynanayın anaw. Gruppań. Dimaǵa shapalaq qayda, ey! Ha. Molodec, bir ózińshe zor oynap kiyatpan dep oylaysań ǵoy. Molodec, a. Jańa ana shapalaq urmaytın stoldan shıqtıń ba sen? Shapalaq urmaytın awqattıń jawı, á, barayın. Al, olay bolsa, maestro, kettik, davayte, qánekey. Shapalaq qayda? Aha. Stop. Usı jerge qaytan barıp otırıp, birew otırıp qoy. Otırıp qoyadı házir birew. Kim bar, kim? Bir anay demeytin birew shaqırshı. Demeytin. Toyda oynaytın birew shaqır, nervte oynaytın kerek emes. Kim bar? Ya, mınan ashpalarıńdı shaqıra ǵoy, ya, ashpalarıńdı, jeńgelerińdi. Kollektiv Gúlziyra apa. Kollektiv Gúlziyra apa! Raxmet. Buxgalterlerge uqsaydı ekensiz. Buxgalterler usınday boladı ǵoy, mekemeniń buxgalterleri. Al, tayınsız ba, kim bolasız? Kim bolıp isleysiz jumısta? Laborant. Laborant. Ayttım ǵoy, áne. Al, maestro, kettik, давайте. Ye! Hop! Úyde! Ye! Shapalaq qayda? Raxmet. Siz qanday mekemede isleymen dedińiz? Kim? Detskiy bolnica. Bolnicada isleysiz ba? Oybay, qasqa. Mınalardıń aldına awırıp barsań, ya? Qanday dári kerek dep. Mınanday dári kerek. Молодец. Al, kollektiv! Jeńge! Kollektiv! Jeńge! Jeńgeni bosatayıq endi. Shapalaq urıp qoyıńızlar. Спасибо, jeńgesi. Mınaǵan bárine salıp, anaǵan shay ishesiz ǵoy. Так, mınanday qılayıq, siz tárepten bala shıǵarayıq. Bir shashıp tastaytın, bir jańaǵı nervińde oynaytın kim bar? Kolya keldi ǵoy. Kolya keldi ma? Janım aynanayın. Kolya! O! Стоп. Mına kisi ne qılıp júr? A, podpischik pa? Podpischik emes mınaw. Al, siz kim bolasız? Licey gruppası Kelinjay. A, Kelinjay. Jaqsılap oynaymız, bola ma? Oynaysız ba? Ornıńızdı basqa bosatıp beresiz ba? Oynaw ushın shıqtım. Maǵan, oybay, mınaw laborantlar jaman ǵoy, aynanayın. Men oynaw ushın shıqtım dep jańa. Maestro, kettik, давайте, qánekey, давай! Shımkenttiń qızı. O! Kolya, молодцы! Hey! Aha, shapalaq qayda? Ayda! Hop, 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 hop! Raxmet. Bilmeymen, bir zat dep atır anaw. Ha, raxmet. Bir shapalaq urıp qoyıńızlar. Mınanday neshedesiz? 24. 24 emes, 14-ten me, bir 18-ge shıqqan bir qızlar bar ma? Bir dos sińilleriń ba? Qudasha qızlardan, это bir gruppańnıń qızlarınan anday otırıp qalǵan qızlar bar ma? Jeńgem. Jeńgeń otırmaǵan shıǵar-aw ol. Aǵańdı otırǵızǵan shıǵar. Oy, mınaw уже zakaz berip atır ǵoy mınaw, ya. Mınaw zakaz berip atır уже, 11, 19, 19 bolsa boladı dep jańa. Kim bar, kim bir doslarıń bar ma? Mına qızlar ne ushın kelip otır dep oylaysıń? Húrliman dosları deydi. Húrliman degen kim? A, siz ba? Молодец, bir stol alıp otırsız ǵoy. Kim bar? Ana jaqtan bir ana. Ana da awqattıń jawı bolıp otırǵan kim biler? Anisa dep qoyıptı ǵoy. Nargiza. Nargiza! Raxmet. Siz turmısqa shıqqansız ba? Ya? Turmısqa shıqqansız ba? A, kúyewińizden ruxsat sorap kiyatırsız ba? Ja, muzıkanı qoyshı. Ja, muzıkanı. Ja, muzıkanı qoy. Raxmet. Erteń patırat bolıp, sotpa-sot júretin jaǵday joq, aynanayın. Erteń koncertim bar, toyım bar, basqa birewdi shaqır. Boydaq pa, áytewir? Ul bolǵan! Ul bolǵan! hesh zat bolmaǵan eken. Bir bolatın adam shaqırshı. Jeńgeń shaqır, ayt, aǵań baqırıp júrmey ma? Mısalı. Jeńgesi kim? Inshayım jeńgesi. Jeńgeler. Raxmet. Mınaw jeńgeń ba? Oybu, aynalayın. Saw bolsın, jeńgeń. Ájapańa uqsaydı ǵoy sen. Tayın ba? Maestro, kettik, davay. Bring the action. Finalǵa jaqınladıq. Ha, o. Kolyaǵa shapalaq, Kolyaǵa. Hop, hop. Hop, hop. Shapalaqlar. Aha. Yeah. Raxmet. Mına jeńgesi, aǵama sálem ayt. Anday ne shıǵarshı, bala shıǵarayıq, bala. Gruppańnan balalar bar ma? Ja, tawıqqa oynatayıq. Kim bar? Aqıl, Aqıl qaysısı? Aqıl! Aqıl! Stop. Ay, o balada aqıl joq-aw. Alpamıs. Sen ózińniń jorańnıń atın bilmeyseń ba? Mennen sorap júr ǵoy, atı kim edi dep. Alpamıs, kettik qáne, maestro. Raxmet. Mınanıń júrisi Konorǵa uqsaydı eken, e? Búytip júrme. Bayaǵıda birew sóytip júremen dep ólip tayaq jep edi Xabibten. Al, al. Ekewińiz, davay. Последний finalǵa da jaqınladıq. Maestro, kettik ja. Hop. Hop. Ha. Aha. Stop. Sizler ne qılıp atırsızlar? A, oynamay tur ma? Kettik. Al, Kolyaǵa shapalaq! Hesh kim tanımaydı-aw deymen seni. Alpamıs! Aw, ne qılsam, mınaw-ám sizlerdiń jorańız shıǵar. Kolya! Qasqır qusap ulıldap atqan kim anaw? Ket, jorası! Mına Kolya, raxmet. Shapalaq urıp qoyayıq Kolyaǵa. Kolya, молодцы. Молодцы, Kolya. Al, endi последний final, usıdan keyin tanıs bolmaydı. Это ádemi, последний shashıp tastaytın. Bir jańa Ǵurılmannıń doslarınan bolsa da. Kim bar? Yaq, qız, qız. Ey, toydıń iyesi Baxtıbay aǵamız. Mına podarkınıń bir ózin bergeniń uyat bolar, bala, dep 200 000 som tikti. Kim ústine pálen mıń tige aladı? 200 000dı esitip, Kung-fu Panda mına qarap juwırdı ǵoy. Kim bar? Qızlardan kelin aytpay-aq qoysın. 200 000dı qaǵıp, oje, aqsha dep, ya. Kim bolasız? Qudasha, qudasha, E, молодец. Ádil sóytip oynaydı arasında. Ya qoymaydı, ya. Kim? Shh. Shh. Toqta. Kim bolasız? Anisanıń подружкасы. Birge oqıǵanbız, Alyosh qurdas. Qolımdı jiber ǵoyshı, mine. Qolımnan, al. Siz kim bolasız? Allayardıń aǵayini, klasstıń balası, родной, úy bettiń balası. Короче, tuwısqan ǵoy. Oybay-aw, mınaw. Al! Final, maestro, kettik, davay! Aha! Xoshamet, xoshamet! Hop! Qayda! Xoshamet qayda! Davay, davay! Oy, молодец! Ayda! Oy, молодец! Qarańız. Mına qızǵa shapalaq bar ma? He. Bir sıp-sulıw eken, e? Sıp-sulıw eken, молодец. Bir jaqsı oynaydı ekensiz. Bir shashıp taslaydı ekensiz. Mına qarsılas tanıysız ba? Qarsılas tanıysıń ba? Nege? Kim boladı? Kim? Eń jaqın. Aytsa oynay berme, nervqa tiydiń ǵo. Nervqa tiydiń ǵo, aytsa. Соперник! Yaq, bilemen onıń соперник orısshası ekenin. Kim boladı dep atırman. Ayt, ne deydi? Kúyewi! Mınaw qaynatań emes pe? Qaynatań emes pe deydi. Raxmet. Mına kisi aylanıp júr ǵo, sadaǵań ketip. Ne deydi? Kim? Kúyew, kelinshegiń? Oybay! Ey! Mınaw bayı, mınaw qatını eken. Bizlerdi aldaptı. He, ekewi birigip aqshanı alıp ketemiz dep oyla. Aqshanı alıp ketemiz, ha. Sen kúyewińdi tanıy almay tursıń ǵoy sen, ya? Kim desem tanımay tursıń ǵoy, ya? Tanıpsıń, bilmeymen dep qoyadı. Kúyewin tanımay, kúyewiń ǵoy mınaw. Sonday ma? Sen mınaw ótirikshi eken. Durıs pa? Durıs. Mınaw ıras sóyley, shapalaq jigitke. Oy, al. Maqul, endi sonsha shıqqan eken, lezginka jaǵ kókem rayınan qaytarmasın. Usı aǵamnıń sózi shınǵansha tawıqtıń moynı sınsın. Maestro, final! Kettik, davay! E? O! Ayda! Oy, молодец! Kóke, молодец, kóke! Shapalaq qayda, final? Ha! Opa! Ey! Opa! Tawıq. Opa! Raxmet, raxmet. O, o, kóke, shapalaq bar ma? Oybay, kóke. Kóke, shapalaq kókege. Maykl Jekson. Ana Maykl Jekson joytılıp ketip edi ǵo. Sol jatıp-jatıp semiripti. Toyǵa kep tur. Al, taǵı biy jarıs bolsın, final, maestro, kettik, davay. Op! E! O! Shapalaq qayda? E! Oybay! E! Oybay! Oybay! Ey, mınaw! Opa! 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 E! O! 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 Raxmet. Oybay, kóke. Mınaw soyıslıqqa soyılatın tawıq ǵoy mınaw. Qoraz. Al, kettik. Oń tárep! Shep tárep! Oń tárep! Shep tárep! Á, kóre almaslıǵı, ya? Qaysı jaqsı oynap tur? Alpamıs. Alpamıs! Qaysı jaqsı oynap tur? Alpamıs. Mınanı tanımaysız ba ne? Biyshara sen ushın shıǵıp otır ǵoy ortaǵa. Apa, kim jaqsı oynap tur? Alpamıs. Tanıysań ba Alpamıstı? Joq, joq, joq. Uyat boladı sonsha oynap. Al, húrmetli doslar, húrmetli miymanlar. Kóke, qoysańshı. Al, búgingi oyınımızda Doslıq jeńimpaz boldı! Молодец, красавчик! Raxmet. Endi mına maydalaw kerek. Kimde júzlik bar? A, kók júzlik bar ma? Kóke, sizde júzlik bar ma? Óletin boldıq. Yaqshı, mınanı búgin men alıp keteyin. Sóytip erteń aparıp bereyin. A, ólip baradı. A, ber, ber. A, berse, ne bilemen, ey, jańa qaltasınan berip atqanday, ya. Aw, mınaw, qol shapalaq urıp qoyamız, húrmetli doslar, Alpamıs jáne de Kóke! Kóke. Это бомба. Спасибо. Al, Alpamısqa shapalaq! Raxmet. Mına tuwısqanlar qutlıqlap atır ana. O. A, sonday ma? Obay, ajaǵası ǵoy. Ajaǵań ǵoy seniń, sen qaynaǵań boladı eken. Qaynaǵańdı tawıq qılıp qoyıppız ortaǵa shıǵarıp. A, qoldaw, oy jan. Urıwǵa bólindik pa, apa, ne boldı izinde? Saw bolıń. Al, bárshe oynaǵan, toylaǵanlarǵa bir shapalaq! Raxmet. Saw bol, Kóke. Raxmet, janım. Спасибо. Saw bolıńlar. Keleyik, eki jas. Al, húrmetli doslar, húrmetli miymanlar, valisimiz ele keyinlew qoyıladı. Bizde love storylarımız bar. Eki jas, usı jerde tursańız boladı. Eki jas. Orta jas, bunı qırayıq. Al, húrmetli doslar, toqlardı óshireyik, tóseklerdi salayıq, serial baslanayın dep atır. Altın saray restoranımızdıń keń kólemli sulıw monitorına názerimizdi qaratsaq, búgingi jaslarımız, yaǵnıy, húrmetli doslar, búgingi toy bolıp atırǵan Allayar jáne de Anisanıń love storyleri, qánekey. Tınıshlıq saqlaymız. Потрясающая девушка. Интересно, что она закажет? Раздумывает. Люблю женщин, которые раздумывают. Что же она закажет? Кофе? Нет, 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 слишком банально. А может, кофе без кофеина? Вообще-то кофе без кофеина — это бессмыслица. Может, чай? Нет. Нет, уместнее всего был бы сок. Но тоже не любой. Только никакой экзотики. Никакой папайи или гуавы. Лучше что-то классическое. Апельсин или яблоко. Нет, идеально, если она возьмёт абрикосовый. Точно. Если она возьмёт абрикосовый, я женюсь на ней. Ну что, выбрали? Дай мне чашку кофе. То есть нет. Сок. Абрикосового. Хорошо. Без тебя мне холодно, иду к тебе без повода. Коснись меня нечаянно, расскажи мне, что отличает нас. Всё в огне, твои глаза, целый мир, как Нарния. Пропаду в них дотемна, ты посмотри на меня медленно. Буря, буря за окном не войдёт в наш дом. О, буря, буря за окном, но я слышу твой голос, твой самый нежный голос меня спасёт. My baby, I love, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady, baby, I love, oh, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady, baby, I love, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady, baby, I love, oh, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady. Oy, молодец. Qol shapalaqlar, húrmetli doslar. Raxmet. Adamlar jawınnan qashıp júrse, bular piknikke barıp, aylanıp júr. Saw bol. Raxmet. Al, bizde gimnastika oynaytın bir kishkentay qarındasımız bar eken, Allayar, kelińiz. Kelińiz. Atıńız kim? Elmar. Kim? Ayqulaq? Ayqumar? Ańsatlaw attan qoymaysızlar ma? Adam yadlap qalatınday. Kim, Bazarbay, otırshı, aynanayın. Al, tayınbız ba? Jaqsılap oynaymız, ya? Saw bolıńızlar. Tayınbız ba? Ayqumar. Молодец. Muzıkası, qálegen bir muzıkanı qoya ǵoy, ańsatlaw. Ket. Hop. Stop, stop. Mamasınan oynatajaq emes pe? Endi taba almay atqan ǵoy muzıkası. Men endi bilmeymen, maestrom onday. Aldın ala sóylesip, zakaz berip qoyasızlar, muzıkasın tawıp beredi. Raxmet. Birinshi mestin alıp, birinshi orındı alıp ket. Shapalaq bar ma birinshi orındı alıp kelgen qızǵa? Al. Aha! Ey! Oybay! Xoshamet qayda? Aha! Oy, молодец! Ha! Oy da! Aha! Aha! Ey da, shapalaq! Ahey! Aha! Ahey! Opa! Oy, bu shapalaq qayda? Ahey! Raxmet. Shapalaq urıp qoyamız, húrmetli doslar. Oy, bu. Mına aqshanı men járdemleseyin saǵan. Oybay. Qartayǵanda uslap alıp edi dep, raxmet. Bir shapalaq urıp qoyıńız, a? Ana temiriń maǵan kerek eken, kitay azıw kerek eken. Saw bolsın, raxmet. Shapalaq urıp qoyamız, húrmetli doslar. Birinshi orındı alıp kelgen, raxmet, saw bolayıq. Al endi bársheńizdi oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz. Húrmetli doslar, biraz minuttan vals, odan keyin jáne toqtawsız diskotekalar boladı. Qáne, marhamat, oyın-zawıqlar dawam etedi. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Aha. Meni sen aldama. Licey gruppasınıń atınan oyın-zawıqlar dawam etedi. Ey, janım dep Gúlnaram. Jáne de marhamat, quda aǵamız, Ǵayrat aǵamızdıń húrmetine marhamat. Joraları Toqtar aǵamız, Orınbay aǵalarımız qutlıqlaydı. Súydim seni, Gúlnaram. 302-licey gruppalas joralarınıń húrmetine. Kolyanıń húrmetine marhamat. Nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman? Aytaman. Alpamıs Káristiń húrmetine marhamat. Alpamıs Káris qutlıqlaydı. Nege seni joytaman? 302-licey gruppalas joralarınıń húrmetine. Aytaman, aytaman. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Ey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman? Aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman? Aytaman. Almadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. 302-licey gruppalar joralarınıń húrmetine. Kolya Ayıwjanov seni. Licey gruppalar joralarınıń húrmetine, marhamat. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań qay arman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań qay arman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Quda aǵamız, Ǵayrat aǵamızdıń bárshe klasslar joralarınıń sorawları boyınsha marhamat. Ǵayrat aǵamızdıń klassası Ariyajamız, minekey. Ǵayrat aǵamızdıń klassası Ariyajamız, minekey. Qıdırbay aǵamızdıń kollektiv jámáátiniń húrmetine marhamat. Kaspes doslar, jashamız, qánekey. Qıdırbay aǵamızdıń kollektiv jámááti, jashamız, qánekey. Nuriktiń húrmetine. Baldan da, basqadan da tátli arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baxt tabıw, tátli arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Sulıwǵa bergen sertim bax tabıw, sonı men kúlip oynap shadlanıw. Antımdı berip alıp aqtalıw, tátli arıw, jigitlikke jatqarıw. Saw bolıńızlar, húrmetli doslar, oyın-zawıqlarımız dawam etedi. Ortamızda elimizdiń perzenti, estradamızdıń juldızı, sizlerdiń qol shapalaqlarıńız benen Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bahadır Razımbetov! Assalawma áleykum bárshege. Toylar múbárek bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Jezdesi Azamat aǵamızdıń shańaraǵı ata miymanlarımız, ázizler. Ájayıp sazlar, oyın-zawıqlar sizler ushın, ázizler. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlerinen qalma dedi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Súyemen, súyemen dep alda meni. Allayar, Anisa, sizlerge baxıt tileymen. Baxıtlı bolıń. Júregim izlerinen qalma dedi. Biykeshimiz benen kúyew bala baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, eki jaqqa xızmet teńdey buyırsın. Sol elge elewli, xalıqqa qálewli, belgili shańaraq bolıp jetissin, baxıtlı bolsın. Sen dep keldim qaladan, ay, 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 awılıńa baraman. Jıllar ótti aradan, men ózim. Húrmetli miymanlar, mine, búgin biziń biykeshimniń, Qudayım, mına qız uzatıw toyında otırǵan ekenbiz, Qudayım, qızımızdıń baxtı bolsın. Ózinen ózi ónip ósip, úbirli-shúbirli bolsın, Qudayım. Eki jaqqa xızmeti teńdey buyırsın, Qudayım. Alla, baxıtlı bolsın mına biykeshim meniń, Qudayım, Alla. Baxıtlı, taxtlı bolsın kúyew balam menen, Qudayım, Alla. Toylar toylarǵa ulassın, hámme usınday toylarǵa jetkize bersin. Seni tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meni tek oylamaǵan sen, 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 sen. Sulıw qız Aliyar, mına kóterip atqan shańaraǵıń biyik bolsın. Qudayım, mına Qaraqalpaqstanda eń baxıtlıman degenler sizlerge háwes etip jasasın. Baxıtlı bol, janım. Allayar, jora, baxıtlı bol. Anisa qurdas penen úbirli-shúbirli bol. Eń jaqsı tilekler saǵan tileymen, jora. Oylaǵan niyetlerge jete ber. Toylar oń bolsın. Jıllar ótti aradan, men ózimdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Allayar, jora, mınaw ómirinde bir márte bolatın baxıt toyıń oń bolsın, jora. Sol qurdas penen bir ómir baxıtlı bol. Sol ata-anańnıń aldında, sol aǵayin-tuwısqanlar, jaqınlarıń, bizlerdiń aldımızda aman bol. Bir ómir baxıt tileymiz, jora. Baxıtlı bol. Mına universitet gruppadan kele almaǵan, kelgen Kelin, bárshe jora-joldaslardıń atınan baxıt tileymen, jora, baxıtlı bol. Kózleri juldızday, qoymas moyın burǵızbay, júregim ashıq bir qızǵa. Al, Allayar jora, toylar oń bola bersin, úbirli-shúbirli bolǵaysań, baxıtlı bolǵaysań, ata-anań niyet etkendey perzentler bolıp, ata-anańnıń xızmetlerin qılıp, baxtıńızǵa saw-aman bolıp júre beriń. Qurdas penen baxıtlı bolıp, baxıttıń ishinde hámme nárse bar deydi ǵo. Súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Bir dana júregim, sol qız ǵana keregim, qosıǵım aytar sebebin. Súyemen der edim, sol qız ashsa júregin, bir dana júrek keregin. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Al, mine, mına kelin túsirip atırmız, raxmet. Baxıtbay Maydanıń úyinde toy, Quda qálese. Qudayım mına kelinlerdiń ózine qutlı bolsın. Tek toy bolsın. Sol baxıtlı bolǵaysań, kúnimege aytıp atırǵan tostlarǵa qosılaman, baxıtlı bolǵaysań. Al, sol búgingi toy hámiyshe ne qılamız, baxıtlı bolsın jaslar, Alyosh penen kelinimiz baxıtlı bolsın. Toylar bolsın, главный. Ay, eki jas baxıtlı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Meniń dayım balaları, solardıń ráhátin kórsin. Raxmet, estradamızdıń juldızı Qadir Razımbetovke qol shapalaqlar. Ha, sol Erejepler dinastiyasın bárin kóbeyte bersin Qudayım. Baxıtlı bolsın. Búgingi jaslarımızdıń baxıt valsleri bar eken. Sonı birgelikte tamashalaymız, húrmetli doslar. Ustazımızdıń búgin usı toyına kelgenlikten paydalanıp, búgingi jaslarımızdıń valsinde, húrmetli doslar, ótkerip jibersek. Olay bolsa, húrmetli eki jas, meniń qasıma kelińiz. Búgingi toy ushın ózińizdiń ájayıp valslerimizdi, yaǵnıy, húrmetli doslar, Altın saray restoranımızdıń jigitleri холодный fontanlarımızǵa tayarlıq kórip atırıptı. Biz oǵan deyin búgingi jaslardıń jaqsı tileklerin, jaqsı niyetlerin esitsek deymiz. Eki jas, meniń qasıma kele qoyıń, iltimas sizden endi. Siz betke taksi barmaydı. Sonıń ushın óz ayaǵımız benen tez-tez ortaǵa kelsek, qáne, kelińiz. Kelińiz. Bárekella. Altın saray restoranımızdıń jigitleri valske tayarlıq kóre bersek boladı. Jáne de eki jastıń jaqsı tileklerin, jaqsı niyetlerin esitsek deymiz, húrmetli doslar. Búgin, minekey, Qaraqalpaqstan Respublikasında, Nókis paytaxtımızda, Altın saray restoranımızda búgingi jaslarımızdıń toyın birgelikte toyladıq, jaqsı niyetti oyladıq. Endigi náwbette sizlerge degen jaqsı tilegin, jaqsı niyetin esitsek. Búgingi toyımızdıń juldızları Allayar jáne de, húrmetli doslar, kelinimiz Anisa. Assalawma áleykum bárshege. Búgingi toyımızǵa sıylı qonaq bolıp kelip otırǵan hámmege raxmet. Xızmetlerińiz Alladan qaytsın. Áwelem bar áke-sheshemizge raxmet aytamız birinshi náwbette. Aldımızda aman bolsın solar. Jora-joldaslarımız, qurbı-qurdaslar, qońsı-qoba. Hámmeńizge raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Búgin Toyımızǵa kelip atqan hámmege raxmet. Hámmeniń shańaraǵına baxıt, áwmet, densawlıq tileymen. Hámmege raxmet. Saw bolıńlar deymiz, húrmetli doslar. Eki jasqa usınday baxıt tileymiz. Qáne, marhamat, Muhabbat valsine mirát etsek, húrmetli doslar. Ortamızda ustazımız, estradamızdıń juldızı, sizlerdiń júrek tórlerińizden orın alǵan insan, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bahadır Razımbetov. Raxmet. Saw bolıń. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Kelin-kúyew barısın tamashalaymız. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip qoynıńa. Xanzada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip qoynıńa. Xanzada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa, moynıńa. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń, ózimniń. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Salamat bolıń, jaslarımız baxıtlı bolsın. Toyları múbárek bolsın, ázizler. Estradamızdıń juldızı Bahadır Razımbetov! Saw bolıń, salamat bolıńızlar, húrmetli doslar. Endi bársheńizdi oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Nama alıspaqlar ortada Timur aǵamız benen Nursulıw jeńgemizdiń atlarınan oyın-zawıqlar dawam etedi. Jáne de Timur aǵamız ushın ortada DJ Patrix! Qánekey! E, toylar múbárek bolsın. Timur aǵa, Nursulıw jeńgemizdiń atınan. Hop. E. Jamal Ganja. Kózler bárin aytıp tur, sóz kerek emes. Aha. 302-licey gruppalas joralarınıń húrmetine marhamat. Kolyanıń húrmetine. Sheber. 302 licey gruppa húrmetine. Káris apamızdıń húrmetine, Káris apamız. Shıqpaysań nege sen deneń, sen qılıqlara ding, ding, universe. Qalǵanda buz, buz, buz. Bir kúnde jiberemiz dúrs, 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 buz. Ой, танцы, поцелуй, французский, ночь, круг, поцелуй, французский, ой, танцы, танцы, поцелуй, французский, ночь, ночь, танцуй, я бой. Júrekke sen beretin, bir túnge seni súyem, bir túnge, bir túnge, bir túnge, bir túnge. Júrekke sen beretin, bir túnge seni súyem, bir túnge, bir túnge, bir túnge, bir túnge. I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Toyımızdıń miymanı Timur Nursulıwdıń húrmetine marhamat. Timur aǵamızdıń húrmetine. Timur Nursulıw qutlıqlaydı. I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. She ain't gonna like nobody. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. She ain't gonna like nobody. Poker face, poker face. Poker face, poker face. I wanna roll with him. 302-licey gruppalas joraları qutlıqlaydı, marhamat. Kolyanıń húrmetine. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. I'll get him hot, show him what I got. I'll get him hot, show him what I got. No, I done wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. I need to know now, know now, can you love me again? I need to know now, know now, can you love me again? I need to know now. 302-licey gruppalas joraları qutlıqlaydı, marhamat. I'm losing it. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Calle Ocho. Qué bolá gata, qué bolá omega, and this how we gonna do it. Dale. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. I know you want me, you know I want you. Rumba, sí, ella quiere su rumba, ¿cómo? Rumba, sí, ella quiere su rumba, ¿cómo? Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Four, four, uno, four, three. I know you. Four, four, uno, four. 302-licey gruppalas joralar qutlıqlaydı, marhamat. Kolyanıń húrmetine. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, тащит дальше, он решает всё. Как посёлок городского типа, это месть, я, моя Азия, обещает мир, провоцирует рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Я решила узнать, кто такой Чила. А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. 9-A klasslar joralarınıń húrmetine. Хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина. Пахнет как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны bilsem bol. Qulaq sal, tıńda China bratandan. Bárin biletin aǵalarım aman bol. Esine onıń qızı jatıp alǵanday. Qalǵanı так China bratandı. Bári sıylaydı onı búkil qalada. Naǵız jigit dep osını ayt endi. Esine say, onıń astına tay kerek. Esine say, ya astına tay. Uwayımdamay, awzıma may. Esine say, astına tay. Uwayımdamay, awzıma may. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. 302-licey gruppalas joralarınıń húrmetine marhamat. Kolya, Alyosha. 9 A klassta joralarınıń húrmetine Alpamıs qutlıqlaydı, marhamat. Alpamıs 9 A klassta joralarınıń húrmetine. Yusuptıń húrmetine, marhamat. Yusuptıń húrmetine. 302 licey gruppalas jorası Kolyanıń húrmetine. Yusup. exposed. She threw it back at me, I gave her more. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan qız. Jáne de marhamat, Timur Nursulıwdıń húrmetine marhamat. Timur Nursulıw, qutlıqlayıq. Timur Nursulıwdıń húrmetine. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan qız edi, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan qız edi, jabısqan sen jayranna. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan qız edi, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan qız edi, jabısqan sen jayranna. Another banger. Baby, calm down. Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga? Don't this shit make a nigga wanna? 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 Don't this shit make a nigga wanna jump? Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club tryna have some fun. Stunner Squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, five in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop? Hating for a minute, recognize that we got that fire to heat you motherfuckers up. And this is why, this is why, this is why I'm hot. Boots on my chest, oh my God. I feel like an astronaut. Hey, yo, party right here, you gon' dance or 9-A klassı joralarınıń húrmetine Alpamıs qutlıqlaydı, marhamat. Alpamıstıń húrmetine. 9-A klassı joralar Alpamıs qutlıqlaydı, marhamat. 9-A klassı joraları Alpamıstıń húrmetine. 302-licey gruppalas joraları yoshamiz. Kolyanıń húrmetine. Güney rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Timur Nursulıw qutlıqlaydı, marhamat. Toyımızdıń ádiwli miymanı Timur Nursulıwdıń húrmetine. 9-A klassı joraları yoshamiz. Timur Nursulıwdıń húrmetine. Come on. Yeah. Anisanıń bárshe qurdaslarınıń húrmetine marhamat, Orınbay Mırzaxmet qutlıqlaydı. Bárshe qurbı-qurdaslar yoshamiz. Orınbay Mırzaxmettiń húrmetine. Güney rumalına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Orınbay Mırzaxmet qutlıqlaydı. húrmetine. This time for Africa. 'Cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Alisanıń qurdasları qutlıqlaydı. Orınbay Mırzaxmettiń húrmetine marhamat. Azamat Eshamız, qánekey. Полночь на часах, значит, нам пора искать танцпол, пол, пол, пол. Все, кого люблю, со мной, пусти места нет, no, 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 no. Я хочу быть с тобой, хочу, чтобы был со мной. Да, да, вижу я, я прекрасно, я так люблю эту музыку. Потанцуй со мной, только на месте не стой. Наступит ночь, и я так сильно буду ждать тебя. Наступит ночь, и эта музыка, музыка нас сводит с ума. Sexy lady, sexy boy, put your hands up, put your hands up, put your, put your. One, two, three, four. If you're down, down, bring it down to the floor. Five, six, seven, eight. Gonna kill it, dance all over. One, two, three, four. If you're down, down, bring it down to the floor. Five, six, seven, eight. Anisanıń qurdasları Orınbay Mırzaxmettiń húrmetine. jorası Olyanıń húrmetine. She says love sucks this way. Another evening goes away. Night and day, night and day, she hates that feeling. I can't explain. I got a lot of love, lot of love. Night and day, night and day, she kills my feelings. Freedom. Freedom. All I want is one more night. Freedom. I don't wanna wait, I don't wanna wait, not one more minute. Freedom. Let's go! Freedom. Freedom. All I want is one more night. Freedom. I don't wanna wait. 302-gruppalas jorası Olyanıń húrmetine. Kolyanıń húrmetine, Kolya. Gruppalas joralar, eshitemiz. 302-licey gruppalas jorası. Házir almastıramız. 302-licey gruppalas jorası Kolyanıń húrmetine marhamat. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız bárshe toy miymanlarınıń húrmetine. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Toyxanamızda miyman Dimanıń húrmetine. Hey, yasha! Праздник, каждый день фестиваль. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız. Голливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем, мы поднимаем клубную целину. Toyxanamızda miyman jorası Dima, yashaymız, ey! День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. Нирване, нирване. в нирване. День и ночь, это между нами. И в нирване, в нирване. Молодость, свобода, это всё про нас. За ночь мы сгораем больше сотни раз. Голливуд, вы не ждали, здрасте. Русские идут, так что всё, хавайте. Мы поднимаем, мы поднимаем на уши планету в такт. Мы поднимаем, мы поднимаем бело-синий, красный флаг. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Сил нет больше. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıq. Надо бы идти домой спать. Но так будет проще. Продолжать нам и продолжать. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. И в нирване, нирване. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. И в нирване, нирване. День и ночь. Bárshe toy miymanlarınıń húrmetine marhamat. Altın saray toyxanası atınan eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdı inam etemiz, ázizler. Timur Nursulıwdıń húrmetine. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız, ázizler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir Timur Nursulıwdıń húrmetine. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Timur Nursulıwdıń húrmetine marhamat. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saw bolıń, salamat bolıń. Usınıń menen toyımızǵa arnalǵan saz-sáwbetlerimizdi juwmaqlaymız, ázizler. Altın saray toyxanasına xosh kelipsizler. Marhamat, kelin-kúyewlerimizdi qay tárizde kútip alǵan bolsaq, sol tárizde qol shapalaqlar astında toyxanamızdan shıǵarıp salamız. Jaqsı niyet toylarda kóriskenshe saw, salamat bolıń. Kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız, marhamat. Kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız, marhamat.